Allora, vede la lucetta, l'amore della mamma, l'amore della mamma, vede la lucetta, ecco perché miagola, ha detto la finestra, a parte quando sento la mia voce, a parte quando sento la mia voce, lui ascolta la mia voce e miagola. Non è vero, buccione, buccetta, buccettone, bucciosa, amore, violino, che c'è, che c'è, miau, miau, che c'è, che c'è, di, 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 piccocchino, amore, quanto sei bello, quanto sei bello, sei bello, sei bello, sei bello, sei bello, la patatina, piccocchino, Luce, luce, luce di miei occhi, amocche, filonchino, l'amore della mamma sei tu, il cuoricino della mamma, il bambino della mamma, l'amore della mamma, l'amore della mamma. vieni qua fatti carezzare vieni qua vieni fatti carezzare piccolo dove vai? se non è andato ciao dolcissime e ciao dolcissimi al prossimo video ciao